Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Саҥа олох хаһыат тахсыбыта номнуо тоҕуһун сыла үүннэ. Ол чэрчитинэн биһиги ытыктыыр бэтэрээннэрбитин, бииргэ үлэлээн ааспыт коллегаларбытын бу хас бээтинсэ ахсын сырдатар буолуохпут. Онтон бүгүҥҥү ыалдьыппытынан биһиэхэ буолар ытыктыыр бэтэрээммит Петр Михайлович Масаев. Бүгүн киниттэн саҕалыырбытын көҥүллээн. Петр Михайлович, үтүө күнүнэн! Аан бастаан хас сыллаахха үлэлии киирбиккиний, оччолорго кимнээх үлэлии-хамсыы сылдьаллар этэй? Кэпсээ эрэ, баһаалыста. Аан бастаан Оройуоннааҕы типография хомсомуол бачыапкатынан 1995 сыллаах иитиллэн, онно киирэрбэр үс эрэлэһит баар этэ. Ол ол күн Яковлев Марфа Михайловна диэн старший наборщик уонна Попова Ульяна Степановна диэн эмиэ наборщик партийнай секретарэ, Кузьмин Григорий Гаврильевич диэн биригэдьиир киһи баар этэ уонна мин төрдүһүн билээбит диэн. Ити бэйэҥ глава томторугар онно үлэлээбиппит. Ол үлэбитигэр партиялыыр этэ. Типография бугун иһинэн талаҕын, халаттын иһинэн хэппилээти курдук бэчээттиигин. Ураастаһан аҕыйах буолан мэллэ биирдэ таххар буоллаах икки эрэ балаһа первый уонна второй диэн. Тоҕо үлэлээн сырыттахпына 1962 сыллаахха Алексеевскай управление буолбуппут историяны холбоон. Онуоха биһи бэйэбит туспа олордохпут дии. Онно оччотооҕу аһаппыт аата социализм суола диэн. Ээ, онтон алтан кыаллаахтан холбоһоммут бэс уруйан холбоон улаатан бардыбыт, техника баа кэллэ. Уонна тибил радиация томторуонна көһөн кэлэммит Үлэлээтибит биэһинчэ киһи холбоон үлэлээсилиим майдым барыта аҥара рабочай, аҥара корреспондент историян хаһыатын таһаарар тэрилтэ буоллахпыт дии. Ол үлэбитэ биһиэхэ кадр үөрэнээҥҥэ үөһэттэн биир үөрэммит кадр эрэ типография үөрэхтээх. Ону биһиэхэ үөрэммит оҕолор билигин даҕаны элбэхтик билэ тахса оҕо үөрэммитэ оччоҕо барыта холбоон Аан бастаан Дмитрий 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 Василий Васильевич диэн билигин Майаҕа олорор көһөн барбыт уол үлэлээбитэ Ленинград куоракка. Онтон Алексей Михайлович Слепцов, Дьячковская Мария Михайловна уонна Савина Мария Семеновна Семнякова, Анастасия, Татьяна Семняковалар Новосибирскайга баран биир үөрэхпитин бүтэрэн кэлбиттэрэ. Онно оччолорго полиграфистары үөрэтэр баар профтех училище курдук. Онно үөрэнэн кэлэн баран пенсия тахсыахтара диэри өр баҕайытык үлэлээн, дьэ билигин пенсия тахсан олороллор. Анньаҕан Оҕо куоракка, оҕо Чурапчыга, оҕо атын улуустарга ыал буолан оҕолуу олордохторо дии. Уонна оттон типография үлэтэ диэн уустук буолла. Барытыгар үлэтэ түүнү быһа үлэлиир. Уот бардаҕына кэтэһэн олороҕун уот кэлиэр дылы. Уот кэллэ биирдэ үлэлиир. Соҕус үлэлээн пиэчэ сакааппыт да тоҕон ортоһугар дылы Кэлиэн дуон икки сүүрүнэн кэллээн биһирдиэ сылтан аахтахха. Ол иһигэр сүүрбэ дириэктэрин үлэлээбитим. Уонна рабочай биригэдьиир буолбутум. Уонна ол үөрэммит сирдэрим диэн оччоҕо Ленинградка үөрэтэллэр этэ. Онтон икки ыйдан үөрэнэн кэллим. Онтон Одессаҕа баран үөрэнэн кэллим. Онтон бүтэһигин ол оройуон холбоһуутугар Дириэктэрин технический руководитель диэн доҕордоһон миин Москва үөрэххэ ыыппыттара. Дьэ ол кэлэн дириэктэрдээн, ревизийдээн бараммын пенсия тахсан олордоһон дии. Уонна үлэ оччолорго косулуга элбэх этэ. Үс уйан косулугун полиграфистарын кытта тэҥҥэ косулаһан Амма Таатта, Чурапчы буолан сыл аайы күрэхтэһэбит, доҕор оҥорсон. Онно үксүн наар биһи Чурапчылар кыайыылаах таххан иһэр этибит. Соҕотук үлэлээн-хамсаан дьаһайдаан үлэлээбиппит дии саныыбын. Уонна оччолорго үчүгэй диэн ыһыытынньык бөҕө буолар. Наһаа элбэх ыһыытынньык баар. Коммерческий ыһыытынньык дии. Уонна былах быһыыта диэн окко лаат акыы диэн сөптөөх Ленин аатынан билин Өлүөн нэһилиэгин холбоһугар онно сиэптэһэн бары редакциялыын типографиялыын бары. Уонна Хаҥалас хаһыат үлэтэ билигин илии үлэтэ буолан урукку курдук буолбатах, билигин барыта техника. Дьону түүннэр быһа үс симиэнэнэн. Редакция эмиэ, үс симиэнэ биһи эмиэ. Ини хаһыат сарсын тоҕус чааска почтаҕа баар буолуохтаах. Хойутаппаппыт. Техника алдьаннаҕына эбэтэр уот бардаҕына эрэ хойутатабыт. Онно эмиэ үлэбитигэр бары коллективно үчүгэйдик үлэлээн кэллэхпит дии. Доҕоро комсомольскай тэрилтэбитэ Алексей Михайлович Слепцов комсомольскай тэрилтэлэр буолбута редакцияны холбоон барыта онтон таһа охсуоллаатын. Биир оччо хомуйстар бааллар этэ. Икки тэрилтэнэн барыта биир райкомҥа оччолорго райкомҥа эр контроллаахтар этэ кинилэр редакция онно баар этэ. Онтон маҥан дьиэ көһөн кэлбиппитигэр көтүллэбит дьиэ көһөн кэлбиппитигэр онно бүккэ бары холбоон бile. Ол дьэ улахана үрдээх оччолорго. Онно аһары рабочай коллектив аһары хаһыат үлэһиттэрин контракты буолан дальше олорбуппут. Үтүө үлэһиттэр кэлэн ааспыттар редакцияҕа. Биһиэхэ элбэх сүбэни-аманы биэрбиттэрэ Алексей Федорович Брониковтыын, Андрей Георгиевич Турантаевтыын. Ону күҥҥээҥи үлэбитин да быспаппыт, сибээспитин бэйэм өп буола үлэлээбит дьиэбэр мин баран кэлэр буолар. Үлэһиттэри көрөн, дьоҥун урукку кадртар тахсыылара билин пенсия олордохторо дии. Оройуоммутун сырдатар үлэбитин, хамнаһын барытын сырдатар хаһыат буолла, голос хаһыата. Онно баһааттар үрдүк көхтөөхтүк хорутан иһэллэрэ буоллар. Наһаа үчүгэй буолуо этэ, онон бары хорутан, оҕонньор тугун истэ, билэ-көрө олоргутугар халык семинарлаах. Онно хорутуохтара диэн бэйэм билэр табаарыстарбын, дьоммун даҕаны уонна оройуон ааттарын барытын ордук ыҥырабын даҕаны көрдөһөбүн. Дьэ итинник. Онтон бу үлэлиир кэмнэргэр эн настаабынньык быһыытынан хас киһини иитэн үөрэттэрэн таһаардыҥ? Оччолорго путевка иһин биэрэн үөрэттэрэ ыытарын буолуо дии? Барыта туох үөһэттэн миэстэ кэлэр. Уһаммыт тэрилтэттэн. Ол кэллэҕинэ Биирдии киһи миэстэни биэрэллэр. Типография үөрэҕэ Новосибирскайга. Ол хотулар ылбат буоланнар биһигиннэрдэр икки-үстүү оҕону ыытан иһэрдим. Онно босхо үөрэнэллэр, ону таһынан аны хамнаһын ааҕылла турар. Бу оҕолор стипендиялара кыра буолла. Хамнаһын син биэрэҕин. Ол бүтэрэн кэлэн биһиэхэ үс сыл доҕордоон хайаан үлэлиэхтээхтэр. Ол үлэлээн бүтэн баран талбыт бырахпыт сөп. Бары атын да барбакка эрэ бары пенсия таххарыт үлэлээн оҕолор этэ дьаллар. Бары үксүлэрэ куоракка бааллар. Маллаах орохтоохтор хайа улуустарга бааллара буолуо. Ааттаталаар аҕыйах киһини. Яшковская Мария Михайловна бэлэҕи үөрэнэн кэлбитэ Селевцов Алексей Михайлович, Макаров Василий Васильевич биир куоракка сылдьар үлэлиир эмиэ. Уонна Савина Мария Ивановна үлэҕи үөрэнэн кэлбитэ Семенякова Анастасия, Семенякова Татьяна Петровна итин биир үөрэхпитин барытын бүтэрэн кэлбит оҕолор. Ол биһи үлэ биэдэстээх эрдэ 15 сыл тахса пенсия таххан. Ол это тахбыл оҕолор дьоҕохторо. Ол онто эмилэйир буоллахтара. Онно үлэтин күрэһини үлэлээбиппит. Ити этэн аһарбытын курдук урут даҕаны сүрүн үлэн таһынан общественнай үлэҕэ сүрдээх көхтөөххүн. Ол чэрчитинэн билигин даҕаны эн общественник быһыытынан ытык сүбэ чилиэнин быһыытынан сылдьаҕын дии. Дьэ итиннэ ону таһынан туох туох хамсааһын барарый? Ити Үс оройуон холбоһугар манна Буоппут үчүгэйин комсомолецтан элбэх буолла. Иннибит Чурапчы киинигэр штата таһын комсомольскай комитет тэрийбиттэрэ. Ким комсомол комитета курдук туохтаах балаһыанньалаах. Онно Чурапчы киинэ мин онно секретарь анаабыттара. Штатный секретарь Благословчева Чурапчы диэҥҥэ. Онно киһи первый кэтэһиттик бирэ чилиэннээсибит Баторубатыттан табан ылаҕын уонна хомсуолга ылаҕын, хомсуолга устаҕын, партия киллэрэҕин, аны райком бүрүөтэ ылаҕын, райком райкомол бүрүөтэ бүтэбит дииллэр. Ордук икки үлэлээппит, онтон аны уйаттарбыт төттөрү арахса хаалбыттара, иннинэн эн бэйэҥ үлэбит тохтоо хаалла. Алексеевскайтан уурайан Чурапчы бэйэтэ хаалар. Ол холбуу үчүгэй диэн, саҥа олох диэн онно ааттаммыта. Үс аатыгар сөбүлэһэннэр. Ону хаҥа хаһыат тахар буолла, онон орго сасыһыым суолу орго хаһыаттар ааттарын тототама хаалуохтан. Ити алтан алтан икки ыларга буолуоҕа. Онтон оччолорго дьиэнэн-уотунан хааччыйыы диэн баара үлэһиттэри? Дьиэ олоруута элбэх устуо этэ. Ону орден эбиэтиттэн дьэ тылы бары тураастан тураастан бары иһин дьиэлэммиппит. Сорохтор дьоннор кытталлар. Мин буолла эмиэ уопсайга олоро олорбутум типография дьиэтигэр. Оттон иһин бары дьиэлэнэн олохтоно Онно көмөтө онно элбэх бу эбиэтэ. Дьиэ аҕам көмөлөһөллөр уонна уопсайынан кадры буларга сүрдээх партия тэрилтэ даҕаны партия райкома даҕаны көмөлөһөллөр. Хаһыат суолтата улахан диэн. Уонна биһи үлэбит батыр-батыр буоллаҕа. Илиилэр талаҕы илиинэн бэчээттиир, гарааска ытаһымала ымара кумааҕы быылла элбэх. Ону биридиэскэ үүт биэрэллэр оҕо-сылдьарга. Биирдии ыстакаан үүтү күнээмити мээсэттэн аҕалтараммыт иһэллэр. Онтук баара испиэс таҥас диэн халаат Оҕотоллоруна халаатар буолар. Алта ыйга таҥнан ыһылга ките олоротоҕун. Петр Михайлович онно түмүккэ дьиэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ туһунан кэпсээ эрэ. Түөрт оҕолоохпун, икки уол, икки кыыс дойду билэрбиттэрэ. Улахан кыыс Кини сирэйин бүтэрэн билим Тааттаҕа үлэлии олорор казначейство салайааччыта буолан, кыра холбоско үлэлээн баран пенсия таһыгар биир куоракка олорор. Онтон улахан уол буоллаҕына үрдүк үөрэхтэринэн Михайловна бүтэрбитэ уонна үлэлии сылдьан биһиги билиэн оһох. Кыра уол буоллаҕына үрдүк үөрэхтээх тоту үөрэн Хабаровскайга бүтэрбитэ Петр Петрович Массаев диэн. Эмиэ передача киирбит знактаах республика бочуоттаах тутааччыта уоннаттан уонуттан тахха хос сиэннэр бааллар. Олор биэһэн балан сиэммит иккис үһүс кылааска үөрэнэ хос сиэммит. Бу эттиһиннэр эттиэн бары дьиэҕэ бүтэрэн билин куоракка бааллар, оро Тааттаҕа бааллар, Аммаҕа бааллар ыал буолан бара хаалбыт. Ийэм билэ олорор. Онно үөрэбитигэр мамаан аабыттара. Мама типа специально үөрэбитин Ленинград баранан мана кастаан. Чоҕото хаста этэһдибиттэрин ол бичэртибиттэрин барбат. Ол кетер обасыйдыан диэн. Чоҕото не кэлэ папа. Эмне дайыттарасылар диэбит диэн. Чоҕото кылгас үлэлээбит тугун тугун идэтин сөбүлүүр буолан көһө куһаҕан. Биир ылланна бүттэ оҕо Мин оҕолорбун оҕордон үөрэттим. Бары идэлэртэн үлэ көспүттэр. Оҕо үлэлии сылдьаллар. Дьэ, Петр Михайлович, истиҥ кэпсэтииҥ иһин махтанабыт. Өссө даҕаны маннык эдэрдии, эрчимнээхтик, ырыт, сүбэ-ама буола сылдьаргар махтанабыт биһиги коллектив аатыттан. Кэлээччи улахан махтал.